Değerli misafirlerimiz, Sayın Cumhurbaşkanımızın hitaplarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ederim. Qırım tatarlarınıñ yolbaşçısı, aziz kardeşim Sayın Kırımoğlu. Değerli bakanlar, değerli meclis başkan vekili, milletvekillerimiz, değerli misafirler. Önce hepinizi muhabbetle selamlıyorum ve hepinize hoş geldiniz diyorum. Kırım Tatarlarının milli kahramanı Sayın Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu'na Cumhuriyet Nişanı'nın takdim için toplanmış bulunuyoruz. Bu ülkemizde devlet başkanları haricinde zevata verilen en üst nişandır. Kırım Tatarlarının var olma ve insanca yaşama mücadelesinin bayraktarlığını yapan, buradaki büyük fedakarlıklarını takdirle izlediğim Sayın Kırımoğlu'na bu nişanın verilmesini aslında iki sene önce düşünmüştüm. Ve bunu Dışişleri Bakanlığımıza ve Bakanlar Kurulumuza tavsiye etmiştim. Bakanlığımız ve Bakanlar Kurulumuzda biraz önce dinlediğiniz gibi gerekli düzenlemeleri yaptılar ve bitirdiler. Şüphesiz ki bunlar bir zaman aldı. Geçen sene bitirdiğimizde Ukrayna'da ilk olaylar ortaya çıktı. Onun üzerine biraz bekleyelim ve ortalık sakinleşsin ve ona göre bu merasimi yapıp bu nişanı tevdi edelim diye düşündük. Ama daha sonra zaman gösterdi ki bu olaylar geçici değil ve yeni kritik bir süreç içerisinde onun üzerine bu nişanı sahibine vermenin zamanının geldiği kanaatine vardık ve bugün sizlerin de iştirakiyle bu nişanı büyük kahraman, büyük mücahit, değerli kardeşimiz Kırımoğlu'na tevcih edeceğiz. Bu nişanı ömrünü Kırım Tatarlarının haklı davasını dünyaya durmaya adayan Sayın Kırımlıoğlu'na takdir etmekten de çok büyük bir gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Değerli misafirler, malumunuz olduğu üzere günümüzde çok müstesna bir yeri bulunan Kırım Tatar kardeşlerimizin ana vatanıdır. Bölgenin yerli sakinleri olan Tatarların Kırım'daki geçmişleri 13. yüzyılda kurulan Altın Ordu Devleti'ne kadar uzanmaktadır. Tatarlar yüzyıllar boyunca bu topraklarda barış ve huzur içerisinde yaşamışlardır. Kırım için Çile dönemi ise İkinci Dünya Savaşı'nın ardından başlamıştır. 1944'ten itibaren Sovyet komünizmi altında uygulanan sürgün ve zorunlu göçlerle Tatarlar ana vatanlarından kopartılmıştır. Kırım Tatarları bu kapsamda Özbekistan, Romanya ve Bulgaristan ile Baltıklar ve Rusya'nın birçok bölgelerine sürgün edilmişlerdir. Ayrıca yüz binlerce ana vatanlarını terk ederek Türkiye'ye gelmişler ve Türkiye'ye yerleşmişlerdir. Böylece öz yurtlarında azınlık durumuna düşen Tatarlar çok daha yoğun biçimde Kırım dışında yaşamak zorunda bırakılmışlardır. İşte 1944'te daha 6 aylıkken Özbekistan'a sürgün edilen Sayın Kırımoğlu'nun ömrünü Kırım Tatarlarının ana vatanına geri dönüş mücadelesine vakfetmesinin nedeni de budur. Sayın Kırımoğlu'nun hayatı adeta Kırım halkının çektiği çilelerin kısa bir özetidir. Biraz evvel ıstıraplı hayat hikayesini birlikte dinlediğimiz bu fedakar insan, uluslararası baskılar yüzünden 1986'da tahliye edilene kadar 15 senesini hapishanelerde, sürgünlerde ve çalışma kamplarında geçirmiştir ki o dönemleri hatırladığınızda ve o rejimi hatırladığınızda bu çilelerin ne olduğunu çok daha iyi idrak edeceğiz. Davası kutlu, azmi sabit olunca, elbette çekilen çileler karşılıksız kalmamıştır. Böylece Kırım Tatarları ana vatanlarından sökülip atılamayacaklarını tüm dünyaya da ispatlamışlardır. Sayın Kırımlıoğlu'nun liderliğindeki bu özgürlük mücadelesi tarihe altın harflerle kazınmıştır. Takip eden dönemde Kırımoğlu, restorasyon döneminin liderliğini de üstlenmiştir. Kırım Tatar Milli Meclisi'nde ve Ukrayna parlamentosunda sergilediği basiretli liderlik bunun en müşahhas nişanesidir. Değerli misafirler, bugün Kırım'da artık sadece Tatarlar değil, Ruslar, Ukraynalılar ve diğer topluluklar da yaşamaktadır. Bu artık bölgenin bir gerçeğidir. Kırım Tatarları bu şartlar altında ciddi bir sınavdan da geçmektedirler. Böylesine sıkıntılı dönemlerde herkesle barışık, farklılıklara saygılı ve ağırbaşlı bir yaklaşım sergilenmesi, Tatar kardeşlerimizin huzurlu geleceklerinin teminatı olacaktır. Tatar kardeşlerimizin bu doğrultuda milli kahramanları Sayın Kırımoğlu'nun etrafında kenetlenerek kardeşlerini ve geleceklerini birlik ve beraberlik ruhu içinde tayin için bir kez daha topluca hareket edeceklerine de canı gölden inanıyorum. Temennimiz bu zorlu günlerin diyalog, karşılıklı saygı ve anlayış temeline atılacak adımlar da geride bırakılmasıdır. Tatar kardeşlerimizin şimdiye kadar olduğu gibi bu süreçte de üzerlerine düşeni yapacaklarına güveniyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyet nişanını Kırım Tatarlarının yol başçısı Sayın Kırımoğlu'na büyük bir mutlulukla tevcih ediyor. Şahsında tüm Kırımlı Tatar kardeşlerimize en kalbi selam, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum.